Song damsao ramgipa dongachim, ua pagipani siani ja·mano ua cha dokanko dakna okta a·bachengaha. Uni dokan dakgipani sambajolo donggipa office-oni manderang uni dokanona cha ringna gita re·baa dongachimna. Ram pagipani cha rita gitan, uni cha ritaba bilongen mingsingachimna, bilongen namachimna. Aro officer saksana, "Ha sir, cha ra·bo, ia nang·ni chini komgipa cha," ine on·ataha. Aro ua officer aganaha, "Mitela, mitela Ram, nang·ni cha rita bilongen nang·ani jakmagipa chacha bilongen nama, tobeaha." Aro Ramba aganchaka, "De mitela sir nang·koba. Ia dokanko angni chalaianira babani jakmako dakbewalko ripinganian ong·a. Anga poraianioba taning kam ka·ja, unigimin anga nokni kamkon dakon nambatenko," ine chanchiaha. Aro ua officer aganchakaha, "Bilongen namaha Ramesh, nang·ni chanchia, indake dakangkubo, name dakangkubo." Sal napaha, aro Ramni cha dokan bilongen choliengachim. Jensalo ua bia ka·aha, unoni ua korosrang batna gita a·bachengahana. "Ramesh, chikgipani koros ka·bataiako nikon, aiao nang·de da·batai koros ka·bataijokma?" ine sing·aha. Chikgipa aganchaka, "Oe Ramesh, ango ia sarini colour dongjachim, uni gimin ia sariko anga ra·baha, anga ia sariko nangchongmota." Ramesh sing·aha, "Baita dam ianira?" Chikgipa aganchaka, "Komsaba 2000 mangmangsan." Ua sarini damko knaon Ram dingol ong·katcholaha. Indiba ua an·tang chikgipa piako ka·a nangrongjachim. Aro Ram aganchaka, "Ra·bo, atamo anga tangkako on·ataigen." Unon Ram chikgipa kusi ong·aha aro ua Ramko aganaha, "Na·a bilongen nama, aro anga nang·na mingsa katta agana nanga, inenba ua na·chikgipa ka·dipte, na·ababa pagipa saksa ong·na am·engaha," indine aganaha. Ram ia kusini kattako knae ua mamung koros ong·ani giminde mamung gitaba dal·e ra·ja. Aro ua chikgipao sing·aha, "Aiao, bebema?" Aro chikgipaming golpoa, "Angaba saksa pagipa ong·na am·engahamo." Aro Ram ripiksani ja·man chanchiaha, "Anga ia cha dokanko on·ede, janggi tanga gimikna chu·sokna gita man·jawade. Anga maikori dakna nanggen, korosba batgenok, damba batengaha." Salsao Ram an·tangni cha dokano gisikko chanchie bilongen jajrengengachim, unon chapatti palgipa re·bae uko nike sing·aha, "Mai ong·a?" Prabin, Ramni namgipa ripengba ong·achim. Prabin sing·a, "Mai ong·a Ram, nang·kode bilongen jajrengengako nika, maiba ong·ama?" Ram aganchaka, "Indakpile koros ong·engaha nokdango aro bosturangba dam rakengaha. Maidake nokdangko chalaina gita man·gen, inesa angade jajrengengachim. Chani damko bariatoba, customer-rang ringna re·bajawa, aro chai patti, chinirangni damba bilongen batengaha." Prabin uni neng·nikaniko ma·sichaka aro una mingsa idea-ko on·aha. Prabin dake aganaha, "Na·a dake dakbo, na·a cha ritgimin chapattiko changgni dake jakkalbo." Ram Prabinni kattako knaon aiao inmanaha aro ua aganchaka, "Aha, indakede ong·na man·jawa. Ong·jaode ja·mano saoba saobaba uina nangode babani bimung namgijaona sokako man·gen." Prabin agantaia, "Na·a tangka kamaina nangode, na·a tangka save ka·na sikode, na·a je dakgipa kamkoba ka·na gita nangaigenba." Salgipino Ram Prabinni idea skia gitan ua chako chekani ja·mano ua chapattiko ramaha aro uno brown colour-ko mix ka·aha. Ua indake changgni dake ua chapattiko jakkalaha. Ram gisiko chanchiaha, Prabinni idea skia bilongen namaha. Paisaba jokenga aro manderangba ma·sijaenga. Salantian customer re·baengachim indiba Ramko mamung chanchisipa grichim. Indake namnama korosrangko Ramni ka·e on·ani gimin, Ram chikgipa bilongen kusi ong·a aro namnikachim. Aro Ram chikgipa sing·aha, "Da·ororode dokanrang namen sell ong·engakonde." Ram aganchakaha, "Oe alamala, nokgipani ka·sachi." Chikgipa aganchaka, "De nama, an·ching an·chingni bi·sako ambino English medium-o poraiatgen aro dal·a officer ong·atgen." Indake Ram an·tangni salantio jakkalronga gitan ua chapattirangko jakkalgiminoniko jakkalengachim. Indake ua salsao mai ong·aha. Dokandar gipin aganaha, "Sir, ia mandean angni dokaniko salantian ua brown colour-ko ra·baenga." Police Ramko sing·aha, "Jong, mai ong·a, maina na·a colour-ko indakpile bang·e ra·baenga, indita colour-ko na·a mai dakenga?" Ram police-ko nikon dingol ong·kataha, aro police uni daka kamrangko am·riktengachim. Unon police ramgimin chapatti aro brown colour-ni botolko nikaha. Police ina, "O, na·a jakkalgimin chapattiko aro colour on·emna jakkalpilengamo?" Ram aganchaka, "Kema ka·bo sir, anga tangka bang·e kamaina dakgipa kamko ka·manaha." Police-rang an·chakaha, nang·ni a·sel manderang mai dakgipa sastiko man·enga na·a uija. Aro police uko rim·a, haibo, jail-chi balwa ringbo. Indake Ram man·ani kosako man·dapna rike, an·tangko aro pagipani bimingko namgija ong·ataona sokaha. Mitelbea na·simangni video-ko chakchike nisoanina, dakemingde na·a gital mande ong·engchimode channel-ko subscribe ka·an baksa notification-ko man·sona gita bell icon-koba press ka·bo aro na·a video-ko namnikode nang·ni namgipa gisik ka·tongchi video-ko like ka·e donangbo. Video mai rokom ong·a, alamala talataniko dakna gita comment alamala ka·atbo. Dakemingde ianon video-kode dontonga, sakantikon mitela, bye bye.